Ka-step kabasok ka bakmeni pibaro. Ni wana ka May Queen Secondary School, maulay nong pedeng Shillong. Hakabaning kong ni kwaban ay kublay, yakinong pniya jong kalamati Social and Cultural Organization, ni ay kublay ru ikinong bisyar kibadan buram, ni ay kublay ru, ya barok kwat kinong hikay, bat kinong isimbenta, jong ki school baper, bat ya bahi barok kibadan lang hakani kajaka. Kakerteng jong kajingruay, kabangin ay hapadeng jong pi, hakane kapor, kalong, kaakor kasi, ya kabala tau, balaring sur, de iwe ikena school, iba syong hakerdan kabashpo, na ka school jongi, ita, imeba ayhon sisya kong sit. Kaakor kasi, kumbala ong kilong syua, kalong kum kakser kabanala. Henry hakin ni kis, kajok kabamenta, kalarang herdor kat banang mi kisngibat kipor.